Un'àtera situatzione crìtica, custa chi b'est inoche suta de s'edicola de Cartzineddu, seis bidende chi nc'at una pompa semper in atzione chi est tirande abba dae unu locale chi b'at inoche in palas. Ecco, custu locale est semper prenu de abba, non resessin a l'isboitare, cioè manu manu chi custa pompa tirat però si torrat a prenare, mancu chi b'apat una diga in palas e custu locale est a servitziu de su tzilleri de Biondo. Aspetade ca ponzo bene custa pompa, ecco, est a servitziu de su tzilleri de Biondo, est semper prenu de abba e non si resessit a l'isboitare. Accidenti cant'abba chi nc'at inoghe.